¿qué tal, gente? ¿Todo bien? Hoy les traigo una receta muy deliciosa. ¿Sabes qué puedes preparar hoy? ¿Sabes esos días en los que no tienes ganas de hacer arroz, frijoles, una comidita así? Si preparas esta tarta de verduras y la sirves con una ensaladita, Dios mío, qué delicia, va a salir súper bien, va a ser un éxito ahí. Todo el mundo va a querer hasta la receta. Y es facilísima de hacer, gente. Se hace en la licuadora en menos de 5 minutos y ya está listo. O sea, ¿anotamos la receta? No olvides que abajo en la descripción tienes todo para que sea más fácil. Pero igual te la digo, ¿vale? Así que ven aquí conmigo. Esto es solo el relleno, pero puedes modificarlo y te daré algunos consejos, ¿de acuerdo? Voy a empezar con la zanahoria rallada, una zanahoria mediana rallada, unos 200 gramos, ¿de acuerdo? Rala, no, desagüe grueso, ¿verdad? Tocino picado, tengo 100 gramos o aproximadamente una taza de tocino picado. Una latita de maíz que puedes usar, es opcional, ¿vale? Calabacín, miren, este tipo de calabacín, gente, se los voy a mostrar aquí, ¿vale? Es un calabacín de tamaño mediano, no hace falta que sea muy grande tampoco. Va a rendir más o menos unos 250 gramos. Le quitas esto, lo lavas bien, no hace falta ni rasparlo. Luego córtalo así, mira, finamente picado, ¿de acuerdo? Bueno, muy pequeño. También puedes cambiar las verduras que tienes en casa. 4 huevos duros picados, 2 dientes de ajo, tengo chimichurri aquí. O puede ser pimienta negra también para sazonar, un poco de sal, hierbas frescas al gusto, media cebolla grande o una cebolla pequeña bien picadita, ¿vale? Y aquí también tengo calabresa, que son más o menos 200 gramos de calabresa picada. Creo que será una pieza de calabresa, ¿de acuerdo? Ahora voy a empezar allá en la olla. Como dije, puedes cambiar el bacon y la calabresa incluso por carne molida, ¿vale? Queda muy bueno, creo que combina bien con verduras. Ya no recomiendo hacerlo de pollo con verduras, pero la carne molida queda bien. Bueno, aquí voy a empezar entonces friendo el bacon. Déjalo bien frito. Si quieres poner un poquito de aceite, puedes hacerlo. Pero, gente, el bacon va a soltar una grasita buena aquí, ¿vale? Siempre empieza friendo el bacon. Después de que esté casi listo, ya agrego también la calabresa y frío un poquito más. Fríes un poco el bacon, ya pones también la calabresa y sigues friendo. Después de que esté bien frito, ya voy a poner el ajo. Fríe un poquito más y añade la cebolla. Y luego, gente, después de que esté frito, es mezclar todos los ingredientes. Te voy a dar un consejo. Deja para el final nuestros huevos, ¿vale? Déjalos para el final, cuando ya esté todo listo. Como aquí ya puse el ajito, luego le das una fritadita que es súper rápido. ¡Qué olor tan rico, gente! Cuando empieza a soltar ese aroma delicioso, ya puedes añadir la cebolla. Y ahí sí, fríe un poquito más, porque tarda, ¿no? Para que se ablande un poco. Fríe un poquito, la cebolla, ya puedes añadir también las verduras, ¿verdad? Gente, voy a poner aquí, miren. Entonces, el calabacín bien picadito y también la zanahoria. Pon todo aquí. El maíz también lo puedes añadir ya. Por último, lo que va a quedar es el perejil y cebollino que se agregan cuando apagas el fuego y los huevos, ¿vale? Mezcla un poquito. Después voy a sazonar con un poco de sal y pimienta. Ahora, gente, vamos a cocinar esto aquí. Por lo menos 5 minutitos mezclando y cocinando el calabacín para que quede bien salteado. Cinco minutos, gente, es suficiente. Miren cómo está aquí, miren. El calabacín ya está suave, ¿vale? Suave, todo ya cocido. Ahora es el momento de sazonar con sal. Entonces, miren, una pizquita de sal. Mucho cuidado de no salar demasiado, porque lleva bacon y chorizo calabresa. También voy a poner un condimento. Aquí estoy poniendo chimichurri, ¿vale? Puede ser pimienta negra, lo que ustedes prefieran. Y mezclo un poquito. Voy a apagar el fuego. En ese momento exacto agrego el perejil fresco.
y también los huevos batidos. Mezclas todo y está listo. Y ahora voy a hacer la masa. Gente, miren qué relleno tan delicioso. Díganme la verdad. ¿Tiene un aroma tan rico? Para la masa, ahora tengo aquí, miren, 250 gramos de harina de trigo, 70 gramos de almidón de maíz, 400 mililitros de leche, media taza de aceite o 120 mililitros, ¿de acuerdo? 3 huevos, una pizca de sal, un poco de condimento, puede ser pimienta negra o chimichurri. Y aquí también tengo 20 gramos de levadura para pastel y 50 gramos de queso parmesano rallado. Pero un buen queso, ¿de acuerdo, gente? Un buen parmesano. Miren este de aquí, qué delicia, bien grande. No suelo poner todos los ingredientes aquí en la licuadora. Por ejemplo, la harina y el almidón, me gusta dejarlos aparte y mezclar con el batidor. Pero aquí, entonces vamos, voy a poner aquí la leche. Los huevos también para batir todo aquí. El aceite, ya lo pongo todo. El queso parmesano rallado también va aquí. Gente, ahora es batir por 2 minutitos. El resto lo puedo mezclar todo a mano, ¿de acuerdo? Ahora, gente, voy a poner aquí, miren, ese líquido que batía ya en la licuadora, ¿sí? Pongo todo aquí y el resto es mezclar a mano. Entonces aquí tengo harina, tengo fécula de maíz, voy a empezar con la harina. También puede ser harina tamizada, pon todo de una vez y ya agrega también la fécula de maíz. Mezcla bien. Después de que todo esté bien mezcladito, gente, voy a poner aquí, miren, una pizquita de sal. La sal, me gusta ponerla siempre en la punta de los dedos, ¿vale? Entonces la puse aquí. Un poquito también de condimento, puede ser chimichurri, puede ser cualquier condimento. Mezcla un poco y ahora sí, ya viene la levadura. La levadura va al final, en este caso aquí. Mezclaste, está listo. Masa lista, después de mezclar bien, ahora es hora de ponerla en el molde y rellenar. Tengo aquí un molde, miren, de 32 por 22, pero puede ser de 30 por 25, no hay problema, ¿vale? Tiene 5 centímetros de altura, está engrasado aquí con desmoldante muy potente o si no con mantequilla o margarina, ¿verdad? Y espolvoreado con harina, ¿vale? Voy a poner la mitad de la masa aquí abajo. Voy a poner la masa y luego la voy a esparcir bien. Y ahora es el momento de añadir este maravilloso relleno. Puedes añadir de todo, a todos. Quiero dejar esto aquí bien lleno.
Ahora solo tienes que extender el resto de la masa por encima. Y para terminar, voy a espolvorear un poco de queso parmesano por encima y, como ya les dije, amigos, una buena cantidad de queso parmesano para evitar un sabor demasiado fuerte. Me gusta comprar el queso y rallarlo yo misma, así sabe realmente bien. Y eso es todo. Precalentar el horno a unos 190 grados y hornear durante 30 a 35 minutos. Y ahora haz lo siguiente, espera, solo cuando esté bien dorado puedes insertarle un palillo de dientes. Si todo está bien dorado, entonces ya pueden cortarlo, amigos. Mira esta deliciosa tarta, combina a la perfección con una, ¿qué te parece? Después de probar una receta como esta, lo único que queda es disfrutarla y compartirla. Compártelo con quienes quieran aprender a cocinar. Este canal está repleto de recetas, técnicas y lecciones realmente geniales. Hasta la próxima receta a todos. Adiós.